Алиса в Зазеркалье, страница 311. Balance properly, bridle. The great art of riding, as I was saying, is... Великое искусство езды верхом, как я говорил, заключается в том, to keep your balance properly, чтобы надлежащим образом удержать равновесие. Like this, you know, вот так, понимаешь ли. He let go the bridle, он выпустил уздечку, and stretched out both his arms to show Alice what he meant, и вытянул обе руки, чтобы показать Алисе, что он имеет в виду. And this time he fell flat on his back, и на этот раз он упал плашмя на спину, right under the horse's feet, как раз под копыта лошади. Plenty of practice, много практикуюсь, he went on repeating. Продолжал повторять он, all the time that Alice was getting him on his feet again, все время, пока Алиса снова поднимала его на ноги. Plenty of practice. Balance properly, bridle. None to speak of, the knight said, as if he didn't mind breaking 2 or 3 of them. The great art of riding, as I was saying, is to keep your balance properly, like this, you know. He let go the bridle and stretched out both his arms to show Alice what he meant. And this time he fell flat on his back, right under the horse's feet. Plenty of practice, he went on repeating all the time, that Alice was getting him on his feet again. Plenty of practice. It's too ridiculous. Это уж слишком смешно, cried Alice, losing all her patience this time. Воскликнула Алиса, потеряв все свое терпение. На этот раз страница 312. Ridiculous, patience, wheel smoothly. You ought to have a wooden horse on the wheels that you ought. Да, вам бы следовало иметь деревянного коня на колесиках, вот что. Does that kind go smoothly? А что эта порода, этот сорт скачет гладко, ровно? The knight asked in a tone of great interest, спросил рыцарь тоном глубокого интереса, с большой заинтересованностью, clasping his arms round the horse's neck as he spoke, обхватив руками шею лошади, говоря это. Just in time to save himself from tumbling off again, и как раз вовремя, чтобы уберечься от того, чтобы снова свалиться. Much more smoothly than a live horse, гораздо ровнее, чем живая лошадь, Alice said, with a little scream of laughter, сказала Алиса, хихикнув с маленьким взрывом смеха. Scream, пронзительный крик, вопль. In spite of all she could do to prevent it, несмотря на все усилия, все то, что она могла сделать, чтобы предотвратить его. I'll get one, я куплю себе одно. To get, доставать, добывать, покупать, приобретать. The knight said thoughtfully to himself, сказал рыцарь задумчиво сам себе. One or two, several, одну или две, несколько. Ridiculous, patience, wheel smoothly. It's too ridiculous, cried Alice, losing all her patience this time. You ought to have a wooden horse on the wheels that you ought. Does that kind go smoothly? The knight asked in a tone of great interest, clasping his arms round the horse's neck as he spoke, just in time to save himself from tumbling off again. Страница 313. Looking thoughtful politely. Much more smoothly than a live horse, Alice said with a little scream of laughter, in spite of all she could do to prevent it. I'll get one, the knight said thoughtfully to himself. One or two, several. There was a short silence after this. Наступила непродолжительная короткая тишина после этого. And then the knight went on again, и затем рыцарь снова продолжил.
I am a great hand at inventing things. Я большой специалист по изобретению вещей. Hand – рука, кисть руки, мастер своего дела, искусник. Now, I dare say, you noticed that last time you picked me up. А теперь, я полагаю, позволь сказать, ты заметила, что в последний раз, когда ты поднимала меня, that I was looking rather thoughtful. Я выглядел довольно задумчивым. You were a little grave. Вы были довольно немного серьезны, said Alice. Well, just then I was inventing a new way of getting over a gate. Ну, как раз тогда я изобретал новый способ преодоления ворот. Would you like to hear it? Хотела бы ты услышать его? Very much indeed. Очень хотела бы, Alice said politely. Вежливо сказала Алиса. Looking thoughtful politely. There was a short silence after this, and then the night went on again. I'm a great hand at inventing things. Now, I dare say you noticed that last time you picked me up, that I was looking rather thoughtful. Страница 314. You were a little grave, said Alice. Well, just then I was inventing a new way of getting over a gate. Would you like to hear it? Very much indeed, Alice said politely. I'll tell you how I came to think of it. Я расскажу тебе, как я задумался об этом. To come to do something, начинать делать что-либо. Said the night. You see, I said to myself, видишь ли, я сказал себе, the only difficulty is with their feet. Единственная сложность заключается в ногах. The head is high enough already. Голова и так уже довольно высоко. Now, first I put my head on the top of the gate. Так вот, сперва я помещаю свою голову на самую высокую точку ворот. Then I stand on my head. После чего я становлюсь на голову. Then the feet are high enough, you see? После чего ноги оказываются достаточно высоко, понимаешь ли? To see, видеть, смотреть, понимать, знать, сознавать. Then I'm over, you see? После чего я уже на другой стороне, понимаешь? Over здесь указывает на движение через что-либо. Yes, I suppose you'd be over when that was done. Да, я полагаю, вы будете на другой стороне, когда такое проделаете. Это будет проделано. Alice said thoughtfully, задумчиво сказала Алиса. But don't you think it would be rather hard? Но не кажется ли вам, что это будет достаточно жестко, трудно? I haven't tried it yet. Я еще не пытался. The knight said gravely, серьезным видом сказал рыцарь. So I can't tell for certain. Поэтому я не могу сказать с уверенностью. But I'm afraid it would be a little hard. Но я боюсь, что это будет немножко сложно, игра сов. Алиса имеет в виду жестко, а рыцарь понимает это как трудно. Страница 315. Difficulty, suppose, tried. I'll tell you how I came to think of it, said the knight. You see, I said to myself, the only difficulty is with the feet. The head is high enough already. Now, first I put my head on the top of the gate. Then I stand on my head. Then the feet are high enough, you see? Then I'm over, you see? Yes, I suppose you'd be over when that was done, Alice said thoughtfully. But don't you think it would be rather hard? I haven't tried it yet, the knight said gravely, so I can't tell for certain, but I'm afraid it would be a little hard. He looked so vexed at the idea, он выглядел таким раздосадованным этой идеей, that Alice changed the subject hastily, что Алиса поспешно сменила тему разговора. What a curious helmet you've got. Какой у вас любопытный шлем. She said cheerfully. Бодро сказала она. Is that your invention too? Это тоже ваше изобретение? The knight looked down proudly at his helmet. Рыцарь гордо взглянул на свой шлем, which hung from the saddle, который висел на его седле. Yes, he said, but I've invented a better one than that. Like a sugar loaf, но я изобрел шлем получше этого в виде конуса. Sugar loaf, головка сахара, шляпа с конусообразной тульей. When I used to wear it, когда я раньше носил его,
If I fell off the horse, если я сваливался с коня, it always touched the ground directly. Он тут же упирался в землю, всегда касался земли. So I had a very little way to fall, you see? Так что мне приходилось падать очень недалеко, видишь ли? But there was the danger of falling into it, to be sure. Но существовала опасность упасть в сам шлем, в него, конечно же. That happened to me once. Это случилось со мной однажды. And the worst of it was, и самое худшее в этом было то, что before I could get out again, the other white knight came and put it on. Прежде чем я смог снова выбраться, другой белый рыцарь поскакал и надел его. He thought it was his own helmet. Он подумал, что это его собственный шлем. Sugarloaf where touched danger. He looked so vexed at the idea that Alice changed the subject hastily. What a curious helmet you've got, she said cheerfully. Is that your invention too? The knight looked down proudly at his helmet, which hung from the saddle. Yes, he said, but I've invented a better one than that, like a sugar loaf. When I used to wear it, if I fell off the horse, it always touched the ground directly, so I had a very little way to fall, you see. But there was the danger of falling into it, to be sure. That happened to me once, and the worst of it was, before I could get out again, the other white knight came and put it on. He thought it was his own helmet. The knight looked so solemn about it. Рыцарь выглядел таким важным из-за этого. Solemn, торжественный, важный, серьезный. That Alice did not dare to laugh, что Алиса не посмела рассмеяться. I'm afraid you must have hurt him. Боюсь, что вы, должно быть, причинили ему боль. She said in a trembling voice, сказала она дрожащим голосом, being on the top of his head, оказавшись на его макушке.